الله وبركاته. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. صدق الله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Para hadirin sidang jamaah Jumat yang Allah muliakan, ban bandum ubena lapisan garisan puja beserta pujoe saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah Rabbul Ghafur, di mana nikmat Allah nyang paleng hebat bak uroe nyang mulia nyoe adalah geutanyoe mantong dalam posisi beriman kepada Allah dan mantong tayakini bahwa agama nyang benar agama adalah Islam. Dilikot nibak nyan nikmat Allah nyang paleng agong bak uroe mulia nyoe adalah nikmat taufik dan hidayah. Dengan adanya taufik dan hidayah daripada Allah adalah kekuatan dan kemauan bak pribadi-pribadi geutanyoe untuk melakukan satu kewajiban, yaitu salat Jumat berjamaah. Selanjutnya, salah ma'as salam. Tameulakée bak Allah agar Allah sampaikan kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh Rasulullah yang telah menyelamatkan umat, yang telah menyelamatkan geutanyoe dari kebiadaban kehidupan bangsa jahiliyah kepada saboh bangsa yang penuh akhlakul karimah dalam agama yang mulia yang dibawa oleh Rasulullah adalah Islam. Salah ma'as salam kepada al-sahabat beliau, kepada tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama yang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu di tengah-tengah kehidupan geutanyoe umat. Kata-kata takzim keikraman yang mulia kepada gurée geutanyoe bersama Raja Imum Syik Masjid, kepada alim ulama, juga kepada imam rawatib masjid, dan juga kepada seluruh jamaah Jumat yang ulôn tuan muliakan. Dalam kesempatan yang singkat, tameulakée bak Allah, putra yang khatib sampaikan beuna manfaat keu pribadi khatib itu sendiri dan kepada geutanyoe ban bandum. Dalam tameuduek-duek siat dang-dang tabaca rukun dua al-khutbah, marilah geutanyoe mendengar saboh hadis daripada Rasulullah. "La tazulu qadama ibni Adam inda rabbih yaumal qiyamah hatta yus'ala an khamsin." Tidak mampu kita berjalan, han mampu tajak, han mampu tagrak langkah di hadapan Allah pada hari kiamat, hatta, sehingga barô jeuet tajak, óh lheueh neutanyong limong boh pertanyaan. Yang pertama yang menjadi pertanyaan adalah an umrihi fima afnahu. Umur yang Allah berikan, pat tasia-siakan. Umu nyang Allah jok, pat tapeuhabéh. Umu nyang Allah jok, pat tanikmati. Uroe nyoe mari sama-sama geutanyoe berpikir kepada umu pribadi masing-masing. Na geutanyoe umu nyang 60, na geutanyoe umu 50, 40, 30 dan sebagainya. Ateueh umu nyang Allah berikan, perputaran watée siuroe simalam 24 jeuem, padum jeuem na tapersembahkan umu untuk ingat Allah, padum jeuem umu nyang kon ingat Allah. Kebiasaan manusia seumayang limong boh watée siuroe simalam. Taroklah tung-tung iseumayang, seumayang-seumayang 10 menit. Sama dengan limong boh watée 50 menit. Kemudian tatamah 10 menit nak paih sijeuem. Siuroe simalam watée tanyoe keu Allah hanya 1 jam. Sama dengan lam sithon, 360 uroe, 360 jeuem. Tapuwoe keu siuroe simalam 24 jeuem, sithon umu neubi lé Allah leubeh kureueng, kureueng leubeh 15 uroe sagai taseurahkan diri keupada Allah. Bayangkan umu nyang ka 30 thon, bayangkan umu 50 thon. Meunyoe na sijeuem siuroe simalam, sama dengan sithon hanya 15 uroe watée keu Allah. Para hadirin sidang jamaah Jumat nyang ulôn tuan muliakan. Ureuëng tuha-tuha awai pernah neupeugah, geuyue peuabéh umu geutanyoe beulagée abéh éh, éh lam ie, baik nyan kupi, baik nyan ie tée. Dikala éh nyan abéh, ie nyan leupie. Bék abéh umu lagée abéh éh lam uroe tarék, hana makna. Meunyoe meunan renungkan, bayangkan pribadi kita. Uroe nyoe umu tanyoe tahap keupadub. Tahap peurtama sithon keu 20, tahap keudua 20 keu 40, tahap keulhée 40 hingga woe bak Allah umu galeb 63. Bayangkan droe, renungkan putra nyang ka tanikmati dan kehidupan dunia uroe nyoe. Geutanyoe lam dunia uroe nyoe teungku ipeuabéh umu teuh. Maka ada ulama memberikan contoh tentang kehidupan dunia. Andai kata nyoe contoh ka lheueh pernah lôn peugah nyang ka u likot, beujeuet keu bahan ulangan bak uroe nyang mulia nyoe. Ibarat sidroe ureuëng teungoh susah, ingin mencari ketenangan dan kesenangan. Geubeudôh geujak dari kota Bireuen iho keudeh bak binéh laôt, bak aneuëk batée nyang meuatô bak babah kuala. Geuduek icong aneuëk batée geunikmati laôt di teungoh malam dalam keusunyian. Jaroe meuraba-raba meurumpok saboh kantong. Dalam kantong meurumpok aneuëk batée, neucok aneuëk batée neucruk lam laôt. Di kutika aneuëk batée nyan rhot lam laôt, imeusu blum ie. Teurasa teunang jiwa, teurasa mangat bak geunikmati suara blum ie jatuhnya anak batu. Sehingga hana sadar mata uroe ka jiteubiet, aneuëk batée lam kantong ka abéh, tinggai sineuk treuk. Di kutika tinggai sineuk treuk geuneuk cruk balek lam laôt, kareuna mata uroe ka peungeuh, deuh geukalon aneuëk batée nyan warna meublét-blét. Geupeutoe deungon pandangan mata, óh neukalon teunyata kon aneuëk batée. Mutiara neuboh saboh kantong, ho neuboh bak neunikmati suara blum ie. Penyesalan yang datang cukup luar biasa. Saboh kantong mutiara geusia-siakan hanya bak geunikmati suara indah rhot aneuëk batée lam laôt. Para ulama memberikan isyarah, peue makna mutiara saboh kantong, peue makna suara blum ie watée rhot mutiara nyan lam laôt, dan peue makna mata uroe jiteubiet blah rot timu. Mutiara ibarat umu yang Allah berikan. Umu yang neujok lé Allah keupada geutanyoe itu mutiara. Ho tapeuabéh mutiara nyan bak nikmati suara blum ie. Suara blum ie adalah nikmatnya dunia, gejolak indahnya dunia. Duek bak keudè kupi treb-treb nyan nikmati blum ie cit. Nikmat donya hana sadar pajan teukeujot di kutika terbitnya mata uroe, datangnya malaikat Izrail, baru teukeujot. Karena neupeugah pakon, apabila kita sudah memandang rupa wujud wajahnya malaikat Izrail, maka tubuh sakit bagaikan dicincang 1000 pedang. Nyan bak watée nyan baru teukeujot, tapi kadang-kadang na nyang awai teukeujot, teungoh sakét. Watée ka stroke ka hana beudôh lé, deuh deungoe suara mip meuseujid. Malam pulan na beuet, malam pulen na pengajian. Teurireh lam até rasa-rasa ingin bangkit dari kesakitan, ingin taneuk jak u meuseujid taikot pengajian. Pajan timoh atra nyan, watée nikmat kesehatan dicabut oleh Allah. Para hadirin sidang jamaah Jumat yang ulôn tuan muliakan, maka syukurilah nikmat kesehatan yang neujok oleh Allah bak pribadi-pribadi geutanyoe. Uroe nyoe manfaatkan umu yang neujok oleh Allah, bék tasia-siakan. Nyan leubeh-leubeh geutanyoe kadang-kadang umu teuka tuha, meu'ah cakap lôn peugah, Abu. Odor, pekerjaan hana lé, kantô hana lé, buet hana lé, hanya menikmati hasil. Tinggai ti di rumoh, mantong neubri sehat lé Allah. Coba, nyang na Honda, peudeb Honda. Nyang pengen ngai tangen sambil olahraga, wéh ngai tangen. Dikala, di kutika, di adzan luhur, di adzan asar, di adzan maghrib, isya dan suboh, mari rapatkan saf untuk berjamaah. Pat na pengajian, pat na majelis taklim tajak, keupeue? Untuk tadhoe ruhueng-ruhueng desya nyang pernah yoh masa muda, untuk tatôb balek ruhueng-ruhueng desya di masa-masa silam kita hidup dengan desya. Maka uroe nyoe keuseumpatan ureuëng syiek lôn hana laén jalan melainkan dekatkan diri dengan Allah, berzikir kepada Allah, hadir pada pengajian untuk memperbaiki diri menjadi insan yang lebih baik. Para hadirin sidang jamaah Jumat yang Allah muliakan. Wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquh. Cintailah apa yang engkau cintai. Yang muda-muda, pacarilah siapa saja yang hendak engkau pacari. Uroe nyoe lam donya putra nyang galak mita laju. Uroe nyoe lam donya putra nyang hawa mita laju. Lôn hawa keu pangkat, hawa keu jabatan, walaupun menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai, silahkan. Fa innaka mufariquh, maka gata akan terpisah dengan apa yang gata cintai. Yang kedua, wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih. Peubuet lé gata peue nyang galak gata, apakah perbuatan berpahala atau perbuatan dosa, sehingga watée na ureuëng jak tegur buet tanyoe salah, beungéh keu ureuëng tegur, keu ureuëng tegur tacaci maki, keu ureuëng tegur takheun meurangkapeue. Peubuet lé gata putra nyang galak gata. Peubuet lé gata putra nyang galak gata. Fa innaka majziyun bih. Maka amalan yang tapeubuet nyan akan dikembalikan oleh Allah Taala. Oleh karena demikian, uroe nyoe até geutanyoe terlalu lekat mencintai dunia. Imam Al-Ghazali pernah mengatakan, yang sakit di ketika sakratul maut bukan cabut nyawa, akan tetapi hubbud dunia penyebab daripada sakitnya sakratul maut. Uroe nyoe galak keu donya, cinta keu pangkat, cinta keu rumah mewah, cinta keu mobil mewah, sehingga kadang-kadang tanyoe hana mampu, tapi taolah cara ata nyan beumeurumpok walau itu haram. Coba kita berpikir sejenak. Detik-detik di saat cinta harus memilih adalah di ketika kita menghadap yang namanya kematian. Di saat kita menghadap yang namanya kematian, di saat itulah detik-detik cinta harus memilih. Terpilih cinta dunia atau terpilih cinta akhirat. Kalaulah hati kita terpilih cinta dunia, naudzubillah, kematian kita su'ul khatimah. Tapi kalaulah hati kita terpilih mencintai akhirat, insya Allah husnul khatimah. Para hadirin sidang jamaah Jumat yang Allah muliakan. Maka uroe nyoe Teungku tapeuudeb jamaah. Rayeuk that fadilah jamaah. Hebat that. Geutanyoe nyang muda-muda nyang mantong duek bak keudè kupi na keukuatan ka ibang beudôh. Uroe nyoe geutanyoe manusia makhluk nyang paleng hebat Allah ciptakan. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Elok manusia Allah jadikan. Bak keujadian tanyoe manusia cukup lagak, tapi bak penilaian akan reugét, akan brok bak penilaian apabila tidak mensyukuri penciptaan tersebut. Uroe nyoe geutanyoe tadeungoe su miet teuh diazan. Uroe nyoe geutanyoe tadeungoe su beuet rab maghrib, tadeungoe su azan suboh. Tanyakan pada hati kita, pernah tidak terketuk hati kita untuk bangkit memuji Allah, untuk bangkit beribadah kepada Allah atau tidak? Maghrib bak keudè lagée biasa ureuëng. Asa lagée biasa. Bahkan kadang-kadang na pelatih bola, latihan bola kaki beutrok u lapangan poh teungoh 4, nyang asa bék payah. Nyoe lakée meu'ah Teungku, lôn boh cuntoh nak teubuka mata hati tanyoe. Lakée meu'ah. Allah neupeugét manusia peunoh deungon akal dan juga punya nafsu. Allah menciptakan binatang nafsu tanpa akal. Tapi binatang nyan Teungku lagée-lagée rab na akai. Geutanyoe na lampôh bi teuh di Juli. Lakée meu'ah. Na lampôh bi di Juli, ban tajak lam lampôh na bui. Kok ramé bui lam lampôh. Beudôh ureuëng po peudong honda geuhok-hok bui. Sang lôn tuan rasa bui nyan óh tahok-hok iplueng. Iplueng bui nyan, Teungku. Bui hana akai, tapi iplueng. Nyoe lakée meu'ah kareuna lôn pidato bahasa Aceh, hi meukheun bui, kalau bahasa Indonesia babi. Sehingga takeutanyong teuk droe uroe nyoe, droe teuh na akai bisa berpikir di kala meugreb di adat na meubeudôh atau hana. Nyang duek bak keudè na pernah kita mengopen suara panggilan azan ataupun tidak? Meunyoe meunan, boh bandeng keudroe. Peue lheueh keu lôn, peue lheueh keu awak jih. Para hadirin sidang jamaah Jumat yang Allah muliakan. Meunyoe meunan ureuëng syiek lôn, coba. Rasulullah hingga detik-detik keuneuk wafeuet Rasulullah, Rasulullah masih mempertahankan salat jamaah. Timang pada hari Isnin 12 Rabiul Awal, bak watée suboh lheueh na azan oleh Bilal bin Rabah, datang Abu Bakar. Neutanyong lé Abu Bakar, "Bilal, pakon Rasulullah gohlom deuh?" Neukheun lé Bilal, "Hana lôn teupeue." Beudôh Bilal jak seutôt Rasulullah. Trok keudeh bak rumoh Rasulullah, putra neumarit lé Rasulullah. "Bilal, sampaikan amanah lôn bak Abu Bakar. Yue dong imum suboh nyoe geulantoe lôn Abu Bakar. Lôn han ék lôn beudôh lé Bilal. Lôn sakét Bilal. Lôn leumoh Bilal. Tolong sampaikan amanah lôn bak Abu Bakar." Bilal bin Rabah berlinang air mata. Neuplueng u masjid neujak sampaikan amanah bak Abu Bakar. Di kutika neuteupeue lé Abu Bakar bahwa Rasulullah sakét han ék neubeudôh lé, Abu Bakar lam masjid rubah hingga pingsan. Di kutika pingsan Abu Bakar, terjadilah kericuhan dalam masjid. Deuh deungoe su keudeh bak rumoh Rasulullah. Neuteupeue lé Rasulullah gohlom seumbahyang. Rasulullah lam sakét neubeudôh, neupangkai lé dua sahabat, lé Ali dan Fadal. Geumat Rasulullah lam sakét, geupeubeudôh droe geuh, geuba u masjid untuk menyelamatkan salat jamaah. Tanda apa? Jamaah itu penting. Dalil yang kedua, yang bahwa jamaah penting. Dalam sisi peperangan, Rasulullah mengatur strategi berjamaah. Meunyoe ka rukuk saf pertama, saf kedua, peureulée berjaga-jaga. Peue pasai sampai trok lam prang geuatur cara berjamaah? Jawabannya, karena pentingnya jamaah. Yang ketiga, ada satu hadis, "La tasihhu salah illa bil jamaah." Han sah sembahyang kecuali dengan jamaah. Meunyoe tamuphom ateueh hadis nyoe, tanyoe meuramah mandum. Ternyata para ulama penafsir hadis memberikan makna tasihhu takmilu. Han sempurna sembahyang kalaulah tidak dengan jamaah. Kemudian, yang selanjutnya, yang keupeuet, ada satu hadis namanya hadis Hamim. Kiban makna hadis Hamim? Hadis keinginan Rasulullah, walaupun tak pernah terwujudkan Rasulullah lakukan. Kiban? Neupeugah lé Rasulullah, "Andai kata lôn treun lam peulosok-peulosok, lôn kalon na rumoh-rumoh ureuëng agam hana geujak jamaah, heuet that lôn adak jeuet lôn teuet rumoh nyan," kheun Rasulullah. Tapi tak pernah dilakukan, namanya juga hadis Hamim, keinginan Rasulullah. Nyoe dubnoe Teungku peunteng jamaah. Uroe nyoe Teungku tanyoe mantong sehat. Uroe nyoe Teungku tanyoe mantong tiga. Iazan luho na tanyoe icong honda, diazan luho na tanyoe bak keudè. Nyoe tanyoe nyang meukat-meukat, mari kita wujudkan takzim kita kepada Allah. Allah yang memberikan segala-galanya. Na toko ata Allah jok, nikmat udeb ata Allah jok, kekayaan yang tamiliki ata Allah jok. Hab diazan, atrét moto jak u meuseujid. Hab diazan, palang keudè jak u meuseujid. Bék na rasa lam até, nyoe meunyoe lôn jak u meuseujid, takot han lagot ata lôn. Sama dengan ujong-ujong tanyoe sit ingat sit keumpeuen tok-tok. Para hadirin sidang jamaah Jumat yang ulôn tuan muliakan. Woe bak that pembahasan yang pertama akan neusoalkan oleh Allah, "An umrihi fima afnahu." Umu nyang lôn jok pat tasia-siakan. Yang kedua, "An syababihi fima ablahu." masa muda nyang pernah tamiliki lé gata. Ôt na abéh masa muda gata, pat tapoya-poya masa muda. Nyoe uroe nyoe Teungku nyang paleng seudeh tanyoe. Nyoe uroe nyoe Teungku nyang paleng weueh geutanyoe. Generasi-generasi Islam, para pemuda-pemuda hari ini adalah pemuda-pemuda yang akan mat agama di masa yang akan datang. Tapi realita di lapangan generasi uroe nyoe, udeb nyang jauh daripada didikan agama. 10 jaroe ateueh ulée, wahai para pemuda. Ke depan nyang tahadapi lé geutanyoe bukan soal rumah tangga. Soal rumah tangga bukan hanya problem dengan uang. Lé geutanyoe uroe nyoe tatanyong bak aneuk muda, pajan neumeukawen, jawaban gohlom na péng. Dit persen aneuk muda nyang menjawab, pakon bolom nikah, jawabannya adalah ileumèe bèk lé takheun keu peurumoh, meukeudroe lôn gohlom sép. Hana jawaban. Mandum jawaban problem uang. Wahai para pemuda, umu muda nyang mantong neujok lé Allah, kuatkan barisan, peugöt saf depan, bentuk pengajian para pemuda. Pakon lheueh tameukawen tanggong jaweueb rayeuk that di hadapan Allah. Cukup je para-para suami dosa dengan Allah gara-gara membiarkan ahlinya dalam kemaksiatan. Nyoe tanyoe nyang ka lheueh meukeuluwarga, aci reunung siat. Nyoe nyang keuwajiban bak geutanyoe. Wajéb peurunoe peurumoh fardhu ain, wajéb peurunoe peurumoh ôt na abéh halangan kiban cara qadha seumayang. Aci nyang ka lheueh meukawen, ci duek na pernah. Dikala peurumoh lôn abéh halangan rab watée meugreb mantong watée asa, nyan wajéb bak lakoe peugah bak peurumoh, "Hai peurumoh lôn, gata abéh halangan saat nyoe rab meugreb, seandainya tatakbiratul ihram mantong lôt salat asar, wajéb asar, wajéb qadha luho." Coba bayangkan, na pernah tapeudong peurumoh ikeue tapeurunoe cara pakèk lukôm nyang beutôi. Tapeudong peurumoh ikeue nyoe meunoe cara seumeurah, nyoe meunoe cara peusuci ija, nyoe meunoe cara peusuci eungkôt, nyoe meunoe cara manoe junub. Pernah tidak? Na pernah seulama tameukawen tacék Fatihah peurumoh, tacék tata cara salat peurumoh? Pernah atau tidak? Kalau tidak, tanggung jawab di hadapan Allah. Tapi keu péng tok meukawen nyoe. Bangga keudeh lakoe le péng. Lôn peunteng kon péng, ho nyang keu jak ma aneuk miet, jak u Bali, u Bali kuba, jak u Thailand, u Thailand kuba, piôh Teungku. Tanggong jaweueb ngon Allah bie raya nyoe. Nyang keujeuet ho tanyoe nyang muda-muda jak beuet. Keupeue nak mantap dikala meunikah. Dikala tanyoe ka gét, maka bak tanyoe nyoe akan na bibit-bibit nyang gét. Dikala pemuda-pemuda nyoe taat, pemuda-pemuda nyoe item ibadah kepada Allah, pemuda-pemuda nyoe item jak beuet, maka bak tuboh pemuda nyan akan melahirkan bibit-bibit nyang unggul. Dikala na bibit nyang unggul, meurumpoklah lahan nyang subur, itu istri solehah, maka panen nyang memuaskan akan melahirkan anak-anak nyang soleh. Para hadirin sidang jamaah Jumat nyang ulôn tuan muliakan. Kemudian nyang keulhèe, nyang keulhèe nyang neutanyong singoh uroe kiamat di hadapan Allah, "An malihi min ainaktasabahu." Harta nyang kana pat tauseuha, pane nyan, halalkah atau haram? Nyang meunyoe uroe nyoe peue ata peubloe-peubloe chip, nyan chip ka lheueh geukhok palée lé MPU. Nyan ho ka droeneuh orang-orang nyang punya kekuatan lewat kekuasaan. Nyang na-na jeuet-jeuet pakat ureuëng, pakat jak razia sigoe, sebagaimana ata laén jeuet razia, nyan ci razia sigoe. Ci razia sigoe nyan chip rata keudè, malah peugöt turnamen lam bak-bak keudè. Ka lheueh geukhok lé MPU, haram. Ci sigoe meunyoe beuhe. Hana jeuet Teungku. Semua aspek kehidupan nyan buet ureuëng nyoe. Chip. Nyan meunyoe chip nyan Teungku bèk tapeugah aneuk muda, ureuëng tuha hana igoe, roh geukheun. Chip, roh geukheun. Dibna generasi nyang cor nyoe, baroe demo ipat. Peue tuléh bak demo? Diharapkan harga chip yue peutreun bacut. Na ulok-ulok. Ulok-ulok ureuëng Aceh nyoe. Itanyoe baca inoe doa keu corona. "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil." Meuapui wa qul ja, ijih pih meuapui ngon chip ipat. Nyang keujeuet cegah corona dua, corona itu bala, Teungku, sumbernya dosa. Kita bermaksiat kepada Allah. Corona itu tentara Allah. Uroe nyoe cegah corona hanya pakai masker, lupa kita mengajak rakyat untuk bertobat kepada Allah. Ci dua-dua boh ci, medis tapakai, agamis tapakai. Medis cuci tangan, jaga jarak, pakai masker. Agamis ajak pemuda taubat, ajak orang-orang beriktikaf. Insya Allah, Allah jauhkan bala. Para hadirin sidang jamaah yang ulôn tuan muliakan. Ya, bék panyang-panyang that binan di kamera bere ai ke. Kemudian, yang keupeuet geutanyong oleh Allah, "Wa ma anfaqahu?" Meunoe pané harta, inoe geutanyong, "Wa ma anfaqahu?" Ho tapabéh harta nyan. Ureuëng syiek lôn, coba kita pandangi dunia bukan untuk dinikmati, tapi dijadikan contoh. Uroe nyoe udeb lam donya gohlom tameukawen, peureulée meukawen, óh ka meukawen, peureulée rumoh, pakana rumoh, kana sinyak, na sinyak ijak sikula, beuna honda ngon ijak intat sikula. Uroe nyoe geutanyoe dari Lhokseumawe tameujak u Bireuen hana tajak ngon tapak, beuna honda. Nyang kaya-kaya bacut jak ngon moto, artinya kita membutuhkan dunia. Udeb umu galeb 63 thon, tapi kita membutuhkan segala-galanya. Bajée barô beuna, honda barô beuna, HP barô beuna, udeb hanya 63 tahun. Bayangkan akhirat yang kekal selama-lamanya. Uroe nyoe lam donya na tagantoe honda ka meulapan goe sapo. Na tagantoe moto meulhée goe sapo. Coba renungkan. Lam sithon sigoe na pernah rubah sineuk kaméng lôn keu kurban? Masjid dalam pembangunan na talông lam masjid nyan? Keupeue laén, ya Allah, ya Rabbi, ya bék péng teungku. Nyan keu rukok mantong teungku, tanyoe agam nyang piep-piep rukok. Nyang 20 ribée saboh bungkôk, aci kali sithon. 360 uroe kali 20 ribée, 7.200.000 teungku sithon keu rukok. Sithon keu rukok 7.200.000, tanyong bak até uroe nyoe. Ya Allah, lôn sithon, ya Allah, na pernah sijuta keu aneuk yatim? Ya Allah, lôn sithon na pernah 10 boh sak seumén keu masjid? Ya Allah, lôn sithon na pernah lôn sie kurban saboh kaméng 2.300.000 atau tidak? Bék lé tapeugah keu sithon, meu-uroe Jumat céléng teumeung lewat keudroe. Céléng lom ijak keudroe. Nyang keujeuet, jangan salahkan Allah dikala nikmat Allah cabut balik. Kenapa? Kita tak pernah mensyukuri nikmat yang Allah berikan. Para hadirin sidang jamaah Jumat yang ulôn tuan mulia, sadarilah, insafilah, dunia hanya sementara, kekal adalah akhirat. Meunyoe i donya yang sementara kita membutuhkan segala-galanya, akhirat jauh lebih-lebih kita membutuhkan. Berfikirlah dan bertaubatlah kepada Allah, adak jeuet ngon harta nyang kana uroe nyoe beujeuet keu jembatan menuju syurga Allah. Bék dengan harta menjadi jembatan menuju neraka Allah. Nyang keulimong, maza amila fima alima. Apa saja yang telah engkau amalkan daripada ilmu yang telah engkau ketahui. Ileumé teukana ka tabeuet, putra na tamai ôn ileumé nyang kana nyan. Ureuëng nyang tateupeue teungku masalah haleue hareuem tateupeue tanyoe. Tapi pakon tanyoe teumasok lam manusia ulok-ulok? Geutanyong lé Allah Taala, lheueh tabeuet geutanyong lé Allah. Até perbaiki teungku. Nyoe peunyakét hasut, iri, dengki, bék na, nyoe peunyakét mandum. Karena yang dibutuhkan singoh uroe akhirat adalah fi qalbin salim, hati yang sejahtera. Adalah pinah daripada hati penyakit iri, dengki, hasut dan sebagainya. Karena penyakit hasut nyoe cukup luar biasa teungku. Gob bloe moto tanyoe sakét. Gob bloe moto tanyoe stroke. Penyakit hasut. Sama, sama. Oh, teungku, dak teungku pih that jai penyakit nyan. Nyoe sama ureuëng nyoe. Balée tapeudong lam gampông. Aneuk murit balée jih leubeh le, balée tanyoe leubeh di, iduek hasut. Ya, maka jaga beugét. Al-hasadu ya'kulul hasanu kama ta'kulun naru hatab. Hasut akan ipajoh kebaikan lagée apui ipajoh kayée thok. Rajulun fi qalbin hasadun la yadkhulul jannah. Ureuëng nyang na lam até sifeuet hasut, jangan pernah bermimpi untuk masuk syurga Allah. Para hadirin sidang jamaah yang ulôn tuan muliakan, semoga nasihat singkat bak uroe nyang mulia nyoe na manfaat keu pribadi ulôn tuan dan keu geutanyoe bandum-bandum. Keusimpulan haba, tajak ubé galak jak, peubuet ubé galak peubuet, tapi bék tuwoe ingat, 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 kematian paling dekat dengan kehidupan. Dan lheueh maté akan dipersoalkan limong boh persoalan. Yang pertama, umu pat tasia-siakan. Yang kedua, masa muda ho taba. nyang keulhèe harta pané tausaha, nyang keupeuet óh lheueh na harta ho taba harta, nyang keulimong ileumèe nyang ka tamita ôt na, na taamalkan. Dan saboh treuk peusan daripada Imam Al-Ghazali terdapat dalam kitab Ayyuhal Walad, bahwa yang paling dekat dengan kehidupan adalah kematian, bagaikan dekatnya mata putih dan mata hitam. Maka bertaubatlah. Orang yang baik bukan orang yang tak punya dosa, tapi orang-orang yang mau taubat daripada dosa. Ingat, orang-orang baik itu punya masa lalu, orang jahat punya masa depan. Perbaikilah masa depanmu demi kebaikan di akhir kehidupanmu, dan jangan pernah memperlambat-lambat memperbaiki masa depan, karena kematian takkan pernah menunggu masa depan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Gurèe-gurèe lôn ban bandum neusimak rukun dua al-khutbah nak sah Jumat geutanyoe bak uroe nyang mulia nyoe.